Taeao manuia I le alofa ma le angalelei o le atua Samoa. O maia se o tātou tāpu atu I le atua. Na whai mai leo le au apostolo I le alii. Ia whātupu teleina lo mātou whātua tua. Se o tātou te talo mo le anganga pa ia. Le atua lo mātou tamale o I le langi. Le na te lilingi mai le anganga o le fia ma le oli. Ma whātupuina lo mātou whātua tua. A fio mai anganga pa ia. Whātasi mai lo mātou vai ma le atoa toe le nei Taeao. A o sauni atu lo atu nuu. E Tapuaiga ma vevii lo suafa pa ia. Vi ai oe le atua lo mātou tamā, ai le o I mātou. O no Yesu wala tuai lo mātou tatalo. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia, o mau mai lea le whenga fau. Wangalia luka ma tā upu e sifuru ma le fitu, o te whaitawina le whai upu mua, whaangata mai le whai upu e ono. Luka ma tā upu e sifuru ma le fitu, o te whaitawina le whai upu mua, whaangata mai le whai upu e ono. Whaafonga o a fionga pa ia o le tātua li. O whetala I atu o ia I le au soo. I le mawhai lava o na le o mai o mea e tau suai ai. O I tā lofa fo I le e o mai ai. Le lei pe ana noa tia I lona ua se maaolo tele. Le lafo ai o ia I le sami. Ai le anga lava o na whaatau suaina e ia so la tau nei e whaatau waa. I outou ia te outou. Pe a whai anga sala lo uso. Ia e a o a iatu ia te ia. Pe a whai e salamo ia. Ia e wha maa ngalo atu ia te ia. Pe a whai e fo I wha fitu le aso o na anga le anga mai o ia te oe. Ma fo I wha fitu o na li liu mai ia te oe. Ma wha pea mai o ou salamo. Ia e wha maa ngalo atu ia te ia. Na whai mai leo le au apostolo I le alii. Ia e wha atupu te leina lo mātou whatua tua. O whetalai atu le alii. Ana whai watusa lo tau whatua tua ma le fua o le sinapi. O ua mawhai o na o tau whai atu I le neisu ka mina. Ia le ina oe. Ma ia tuto ina le sami. O na ana mai lava lea ia te o tau. Whamanuia mai le atua le tātou whaitau ma whalongolongo ia nā fionga pa ia. Tu mau I le atua lo na lava vi inga. Nei maso uma se I o le whawavau. Whawavau lava. Amen. Le launga le suafa mamalu o le atua le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. Amen. Luka ma tā upu e se fulu ma le fitu. O whaungaina le foi upu e lima. Whai mo tātou matua le nei Taeao. Whaafafonga o te toe whaitawina. O na whai mai lea o le au apostolo I le alii. Ia whaatupu te leina lo mātou whaatua tua. O le manatu au tū o filifilia mo tātou I le nei Taeao Samoa. Whaapea. Matua I la le anganga. Matua I la le anganga. Spiritual maturity. O se kerisiano
ua matua pe tau matuaina I la leanganga. O se tangata e tūlanga ese lava o na winga. O nei winga e au fiai le mawhai o na tatali ti ngā o le ola. Whaalongo malangona ina o manaonga o isi tangata. Ma avea ma tangata e whaatupu ina le file mū. Ma tatalo e le au noa. O le tau matuaina whale anganga e le fuaina I tausanga o lau soifua. O au fōlinga wa aia. O le mau whailonga mau lulunga wa e maua. O le matua I la le anganga e whatatau I o winga. O lau a mio, character. O le a mio wa tatau matonu I le silafanga pa ia o le atua. O lea ua tatala I le loloto e Yesu. Le ituainga a mio e tatau ai mo le au soo o na muli multai ai. Ma ia whai ma whaataitainga mo isi foi. O loo fia avea ma tangata nuu o le malo le atua. O le manaonga le au apostolo. Ina ia whaatupu tele ina Yesu lo lātou whaatuatua I taimi leanga. E tali Yesu, ia tusa lātou whaatuatua ma le fua le sinapi. O le fua e laititi e pei ona whaamatala ina le au sue. Ai e mawhai ona au sia mea te tele. Pe a whai e tuuina atu le nā vaenga I te iti o le whaatuatua. I le mā losi sili ese o le atua. E tupu maola o ia I la le anganga. E ala I le whaamoe ma whaalango ia Yesu Keriso. Ai maise pe a o mai taimi leanga o le tau suai mai o tangata. Whaamatau ina le whaamaoni o le kerisiano. Ma iei loa na whaamaa ngalo atu. Ie o loo whawhau ni ala atua e whaumati ai le moni o le whaatuatua. E loa le whaatuatua I taimileanga. E loa le atua lo e Tapuaiga ai I taimileanga. Awa, wa uma o na whetalai Yesu. O lo Taeao le foi upu mua. E le mawhai lava o na le o mai o mea e tausu ai ai. Ioe. O le mea te tau o le tofu ina o le whaatuatua o le tangata. A le aini whawhita auli. Le mawhai o na e matua I la le anganga. O whawhita auli e tupu maola ai oe mau la le anganga. E whilingai lo ta ua mawhau. I le iloa o na whetu nai. Fua I luma ma fua I tua. O mea whaingatai tutupu I tutono le nei so I fuanga. Ao e sao ni atu I au fuanga le nei aso Samoa. I e iloa lo iai lava whao so songa I mea uma. Te angai iai. Ai o loto lo toi lava le ali. Pe a tusa lo tā whaatuatua e pei o le fua o le sinapi. O le fua I te iti. Ai mawhai o na tupu maola. Pe a whai wa e talia Yesu. O na e mawhai lea o na e tatali so o se tuai ngā ti ngā o le ola nei. O le avea maso o Yesu e le whaingofie. E itangia le kerisiano whamaoni. O na e le tutusa le tūlanga o le lalolangi. Ma tūlanga whaatonuina le atua. Au nā mea uma. E tupu ai lo anganga. Ma le mā losi le atua. E te matua ai la le anganga. Ma e le popole. I me tutupu. Tino.
Wawa uma o na whasa tauroina e ia o tu ina naunga uma o le tino e ala ilona maliu. Le pule malosi o le oti ma le anga sala na le mawhai iai o na tau fia le mana sili ese o lona toe tū manu malo mai. O le tongi ola pa ia le nā na sau nia Yesu mo oe mau. Ina ia maua i tā ua le ola whamavau. Ina wa tā maua o winga tā ua o le matua i la le anganga. Spiritual maturity o le salamo ma le whātua tua ia Yesu Keriso. Ia whamanuia le atua fuafuanga uma le neiaso Samoa, ma ia tu mau i le atua lona lava vi inga, nei se ia o le whavavau lava. Amen. Si o tātou pese i le atua, i le pese se lau se furu ma le lima. Se o tātou te talo. Mātou whawhetaia le atua, lo walofa, ma lo wanga le lei sili sili. Wāsa mātou moe i le pō ana pō, i au awa lofa. I lau lawe a i mai i mātou a o whaoso oso ina i mātou e le ti apolo. Whawhetai wa e whauru whale ina i mātou le nei Taeao fau.
Lou malama pa ia ua mawhai ai o na toe pupula o mātou mata, ma whaawau pea le moli mau i le tele au vāvenga mamana ua e whaia mo le au whātuatua. Whawhetai le atua mo le upu mātango fie i le nei Taeao. Whawhetai lau fola mai i loto mā nganga o tangata whātuatua. Ina ia mātu i loa o le whātuatua ua moni ma mawaa. O le whātuatua le nae ma whai ai o na mātu tatali so o se tingā, so o se whawhita uli o le a mātu whea ngai ai le nei aso, whapea fo i taimi e o mai ai aso le anga. Mātou tatalo le ali ie, mātou lava o ni tangata e anga salapea i o luma, o mātou o tangata le au ngā, a wāolo o fia lava i mātou e tau suai, fauni ala atua, ina ia whaumati ai le ola tau mawhai o le kerisiano mo lou mālo pa ia. Anga le leita ma wha ngalo pea i mātou, i le toto pa ia ma le toto tāua o le tamai mā moe o Yesu Keriso lava lea. Fulu e sea o mātou anga sala, a ia nofo tupu le anganga o Keriso i tutonu i ate i mātou. Ma whai ai o na mātou whaatino le ngaluenga alofa, ma whaatupu fo i le whaatuatua i nisi o le au soo, o lo tausini o mo lo malo pa ia. Anga le leile atua ma whaamanuia i lo atunu pele o Samoa. Samoa uma o lo taape solo i tue fio le nei lalo langi. Anga le lei ma whaatasi a te ilatou, tausi ma leo ya te ilatou. Fusia i mātou i lo alofa tu no tele. Le poto ma le whautauta i a maupe i lau fio. I loa i mātou o na whai le mea le lei, ma te ena o mea le anga mai a Sātani. Mātou te talo ia le atua, whaatasi ei ma te talo lilo le tangata lava ia o lo tāpua i mai, i le nei Taeao. Au le file mu, ma le manuia o lau fio le atua le tamaa, le alofa sili ese o Yesu Keriso lo mātou lii ma lo mātou whaola. I le male mafutanga i le motusia ma lo lavanga anga pa ia. Ia tu mau mai lea i o mātou lunga, ma lunga o lau whanau umai le lano langi atoa. Nei maso uma se ia o i le whaavavau lava. Amen.